bikin ayam rica-rica dan mukbang. Wah, ini tuh mantep banget, ngenah pisan. Nah, ini teteh pakai bumbunya sederhana, kunyit, bawang putih, bawang merah, cabai keriting, cabai rawit. Nah, jangan lupa dipakein daun salam sama daun jeruk. Nah, jangan lupa juga sedikit kencur. Wah, pokoknya itu enak banget karena dipakein gula juga, jadi pedes, manis, asem kayak gitu jadi satu. Wah, ngenah pisan.